Ahora viene lo que todos esperan. El queso. Los triángulos calientes entran en grandes tambores giratorios y desde arriba comienza a caer una lluvia naranja. Queso en polvo, especias, sal, potenciadores de sabor. El calor hace que todo se adhiera perfectamente. El tambor gira, una y otra vez, hasta que cada triángulo queda cubierto de esa capa irresistible. Ese polvo que queda en tus dedos no es casualidad. Es una mezcla diseñada con precisión para activar tu paladar y hacerte querer otro.